Día 116 a 129 viviendo en Perú. Y tras estos 4 meses viviendo en Lima, he podido comprobar que la mejor manera para moverse de un sitio a otro es manejar bicicleta. Y algo que me sorprendió gratamente es este parqueo que suele haber en los centros comerciales, concretamente este en el de Real Plaza Salaverry. Es totalmente gratuito, es seguro para que no te jalen la bici y además dispones de ciertos servicios como agua potable o herramientas.